Ribs for 3. Bang! Woohoo! Guys, race to 10 tayo dito, Lakers. Over 10.5 points tayo kay Daddy Luka first quarter. At saka syempre, minus 10.5 tayo sa Lakers match winner. Sana tumagos lahat. Guys, oh, AD versus Lolo Bron, pare. Ang ina, ang weird. Hindi ako sanay na magkalaban sila, pare. Sablay mo muna, tol. Okay, okay, okay. Daddy Luka, ha? 10 points. 10 points, Daddy Luka. 11 points pala. Kailangan mo maghalimaw dyan. Bawian mo yung Dallas. Walang bang i-screen dyan, Ayton? Tangin ng Ayton to, sabaw-sabaw. Iwan. Ali! Wow! Low connection, guys! Low connection yan. Luka to Lebron. My God! Itapat lang OKC kasi. Pinapatagal pa eh. 5-0. Puso yata race to 10. AD, oh. AD versus Ayton. Ikaw pala yung pumalit sa akin dyan? Ay, ganda ng posa. Libreng-libre. Uy, Daddy Luka, kailangan kita umiscore dyan. Huwag ka magpapasa dyan. So 10 muna tayo. Ribs. Uy, iwan! Naku, naagaw pa. Cooper plug. Wala yan. Yun lang, libre smack. Gisty. Labas. Ala ka. All 5 bigla. Daddy Luka, ikaw na kasi mag-uno. Isibakin pa yata race to 10, no? Nice pass. Foul. Nice. Pero dalawa, Ayton, ha? Hindi kasi Gobert. Ipasok mo yan. O, yun, no? Woo! Kalabaw lang natanda, par! Ayton, unang buslo. Putang ina naman yan. Gobert, ikaw ba yan? Ano ba naman yung mga free throw na yan? Pasok na. Pasok mo. Nice one. Spark, depensa tayo. Depensa. Ang lamya talaga ng Lakers sa depensa lagi sa umpisa. Pinatira lang yun. Ala ka. Pati yata race to 10 hindi ibibigay, ah. Daddy Luka, sa'yo na. Anong layo ng pasa nun, ah. Rui, Cordos. Ay, nilabas. Patay tayo dyan. No. Huwag yung papatrasin. No, please. Please, depensa. Depensa, Rui. Huwag yung papatrasin, Rui. Ahagis yan. Ay, akaray ka kay AD, Ayton. Double team. Naku, may malilibre dito. Naku, PJ. Sablay. Rebound. Lolo Bron, push. Ribs, nagmamadali. Yan na kay Lolo Bron. To Ayton. Nice one! It's six! Magaling talaga si Ayton pumosisyon, eh. Magaling pumosisyon to, eh. Huwag yung papatrasin, ha? Oh, si Cooper. Baka chumamba. PJ. Huli. Ay, sayang. Huli na ni Lolo Bron. Mainit yung race to 10. 0 points pa si Daddy Luka. 10.5 yung points ko dyan, eh. Papatrasin, ha? Walang tetres. Huli. Ass break! Basic ang race to 10, pare. Thank you, Lakers. Thank you. Panalo nyo rin yan, ha. Daddy Luka, pumukul ka. Kailangan kita pumukul dyan. Tambakan nyo yan. Kakalabanin natin OKC sa NBA Cup. OKC, magbalot-balot ka na.